Канал Алимы Шамильского района представляет. Цо мисал бачинин дирго гӀумруялда жаниб ккарабха. Гьанже Гъараниса вукӀана Ибрагьим ХӀажиясул МухӀаммадин абун гӀемераб заманалъ Буйнакскиялда мажгиталъе будунлъи гьабурав чи. Ва будунлъи, кассирлъи гьабурав чи. Хвана гъов мунагьал чураяв, ункъо-щуго лъагӀел ватила гъов хваралдасан. Гьанже вачӀана цо пуланав росулъан цо магӀарулав, дибир кисиявила нужор. Гьанже дун гьитӀинав чиха гьаб мехалъ, гьанже 10 сониги ватила гьелдаса хадув унха. Дунин абун дицаха. Цо дуда гьикъизе жо бугила жиндир. Гьикъехайин абун дица асдаха. Цо жинде чӀужуялъа цӀар тӀамизе бокьун бугила, цо цӀар тӀамулеб къагӀида малъила бегьулеб батани жинда. Гьанже гъол очкаби лъун ана гъос, рахъана очкабиги, ле, вацаккойин абуна гъос, цо мун жинда аскӀов вачӀайила. АхӀана гъов аскӀоги, гьеб мехалъ цинги гӀодоги лъун гьас абуна, мун гьеб цӀар тӀамизе йищила эбелалъ вижун вукӀарав. Гьеб гурони гӀакъулу йищила дуда гьечӀеб. Балагьун чӀун дунги вуго, дида ракӀалда ккана гьабсагӀат тӀадеги вахъун аса цо хӀурмат цо щвезабилин асдейин абун. Цо сагӀаталъ кӀалдиб бачӀа щил уже рикӀкӀана гъосде. Бил бахӀарлъун ана къватӀив гъов чи. Гьанже щибда хӀасил ккелин абун урашха, метерисев къоялъ вачӀунев вуго шоколадалъул 2 килоги босун. Кивила гъов кӀудияв чи вугевин абун, гьале гьанте хӀинкъун ана, гьанже щиб-зида жакъаги вачӀунев вугин абун кканха. Гьагъав сон гьагъасде гьабураб вагӀзаялъухъ баркала кьезе гьаб шоколадалъул росу вачӀунев вугила, гьагъав чи вагъун вукӀинчӀанани, цӀар тӀамун уже хъизан-иччан тезе хъиникӀала жинца. Щибаб бакӀалда жинде-жинде дару хӀалтӀизабизе лъазе ккела, вац. Рагъизе кколебалда рагъун, хӀелизе кколебалда хӀелун, цинги рецизе кколебалда рецун, хӀаракат бахъизе ккола нилъеца кьал ккараб бакӀалда маслахӀат гьабизе. Лъугьунеб гьечӀонани, гьеб мехалъ цинги бигьа гьабун гьебги цӀа тадбиралда цо гурони цӀар тӀамиларо. Заманалда салакӀухӀун руссине бегьула, хадуги кӀиабилеб тӀамила, заман ун хадуцинги цӀаго цӀакъ лъугьунареб жо батанани, кӀиго цоцаде багъизабулеб гьой данде гьабураб гӀадин щибизе гьабиблъи гьеб, гьеб мехалъ гьаб абулебги тӀамун цинги берцинго ратӀалъила. РатӀалъулеб мехалъги яшав-магӀишаталъул бицулаго, дагӀба-кьал гьабулаго, цоцахъа жо бахъиялда хӀалтӀиларо. ТӀахьада хъван букӀуна, гьаб данделъулеб мехалъ берцинго, релълъун, рохун, рохалида данделъараб гӀадин ратӀалъулеб мехалъ гьагъадинго вацлъиялда ратӀалъизе хӀаракат бахъизе кколела чӀахӀиял чагӀацин. Аллагь цинги гьединаб тадбир кьеги нилъее. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.